Jotono haino hai lamsok phiro ani channel o, hinkhe ang to kwbangma sal romwi vlog rok khlaijak liya, tamni hinkhe ani mamani exam choli tongma bagwi, hinkhe tini hinkhe bini exam bo paikha, hinkhe tini ang nogo thana nai tongo, tamni hinkhe bini result bo dati no wngnai 26 March o no bang result ri painai hinwi sao, hinkhe aboni bagwi. Hinkhe tei bo strawberry bo chana mungjak sukha. Eko bini nana songro strawberry mun tongkha hinwi. Hinkhe abo chwng tabuk nogo thalai tongo. Tini Holini dinwi town o ekdom phano borok kwrwi no hinmano, ekdom borok kom, naidi khali wngjak. Nahadi ani mama hwnkhe mai khaijak sukha. Buphungo alchang pura kisa kisa chai thangmani. Aboni bagwi o khaijak tongkha. Ani loge ni tabuk dogano kisa dogan manwi nai thango oro. Bagwi naising laijak tongsuka o. Chwng holi rok thwngya. Bini wakhum paina hinwi ba hammani hai phano bini choice wngya wngwi paimani. Hamjakya na? O dogano no ani logini manwi kisa paina hinwi hapjak. Hai phano tabuk phano se phaiya kho, yang mama hinkhe satung tungjagwi kosto wngjak sukha gari bisingo. Hinkhe oro ani mama hinkhe nahadi tam rok pai twi phiyok paini. Abo se mama, mala rok paina hwnwi haino rang magwnang. Cherai rokni borok mana bai chikon hinkhe amtwi pai twi phiyok bo kanwi thwngna bagwi ta. Hinkhe tabuk kheno jalogwi tongo strawberry chana chana hwnwi. Thaisingni simi jalokmani. Iko nahadi, nahadi, tamo tong. Tini bini wakhum kaisa kwmai thangkha, hwnkhe mo hwnkhe swkang paimani, mo bo oro loi loi kwmai thangkha. Hwnkhe bini nana paimani khe kwmai thangkha, hwnkhe tak mo no se chojak no se kanwi ma tonsio. Hwnkhe tini town o habai paina naima bini choice wngliya, mane bini choice bolte kaham kwrwi aswk, tei koyek din pore phaidi hwnkhe ba, tei koyek din pore paisina hinwi tongo. Hwnkhe nwng strawberry khaksinai? Wakhum bo paikha na ma. Ma, ma, manipur bati, bati twi khangmai diba? Ai, ai, nana. Bati tula. Ko strawberry. Strawberry khangma pho. Nwng se kha, nai phil ta. Ang nwng ta khagwi duma. Ang khagwi o. Ko strawberry kha. Tontro khe. Dara ang khagwi no kaisa. O kaisa ang khagwi. Iko nala dukhu mane wngwi thangkha sino nyo. Kak thangkha ta. Nwng de sinmo na yong sao. Sidung. Bo khanai te tamo. Wngkha te nang joto, joto. Hwnkhe aro ani mama hwnkhe strawberry chai tongo. Tongthok kha. Chade, strawberry. Togo. Gwnare thok mo chana bagwi no bo tini exam paikhe no phainai mani iko. Yummy yummy wng tongkha na. Ani khai chana de. Ada chari no. Bahai bo chari kha, wngya kha bo chari kha bo. Ma hwnwi jata. Baba no kaisa ma je phunukha dina. Gubur, ati thubo bari bai khe te ma thina simi paijak liya ta. Belai se mwnwi thangkha, mwnwi mwnwi twi hai thangkha. Bai lami gai rodo. Bai lami kono no. Oro ni hotta kaisa. Aro kwrwi bile kaisa se amo ni su. Boro niya. Go mo duk man thago. Mo mwnwi si go pek khana. Balam. Ma tong sa. Ure ma. Ang chak na kerai. Balam no. Ada. Kani hotta. Tama, ang kani, ang kani. Kamu kani. Bai lam set. Ai, John. Balam ni. Hwnkhe ang tabuk kisa phantok khagwna. Omo chana tongwi twlangna bagwi. Thajung tung suka. Phantok bwthai bang suka sa chajakya. Kolok jat se thongni bara jat kharma se oni bahai. Ko oro hwnkhe bara, omo khe kisa bara se juda jat. Iko baba apple bubar. Nahadi, iko apple bubar barwi tongkha. Bwthai de thaino tei tikino sai tongmaya haiphano. Taklai barkha. Iko nahadi apple bubar. Omo phangsano barkhuna. Yang khe to oro kisa bara naimani nosto wngwi thangkha tamo. Hwnkhe yango tongo teibo. Hwnkhe tei kubuni khe to phangsa phano bariya kho. Oi mama! Mama! Bati kaisa twi phaila. Bati, bati. Hadi ko thaisuk. Thaisuk kisa kisa bwthai wngkha na. Mo desi bwla wngma bagwi kisa kisa bwthai wngna start wngkha. Takle bwswk bwthai wng tikino saimaya haiphano bwkha barkha. Bari se bwthai wng tongo. Mami rin do. Baba. Nwng baba, baba call di, nwng baba call di, meri de, meri khene di, de. Meri khe kong khamai phiya. Meri khe ang phai kong khamai na he. Do. Ang ke siri bo tong na ha de. Ani logi ni hinkhe tabuk nogo thana nai tongo, hinkhe chwng simi tong rw sinai. Sanja kaham, hinkhe tabuk chwng mama bai kwnwi bisna o rokolai tongo. Fan ni sobdo khwnana norok mama kolom jago hinkhe fan rima tonkha. Hinkhe tabuk hinkhe sanja jora chwng khoroknwi no mama bai tamoni hinkhe bini nana song hinkhe, chini oroni masong mothani khoroksa, miya o thwikha, hinkhe aboni bagwi bongni nogo thangwi panda khaina nai tongo. Hinkhe baba bai ma thangjak, hinkhe chwng khoroknwi no mama bai kwnwi, hinkhe mama hinkhe chips chai tongo, chips chai tongo mama hinkhe, hinkhe rogoi tongo. Hinkhe ang mala rok paikha na ma? Bwkha bumang sai tongo. Bini baba hinkhe to thangkha, norok nukha na, hinkhe chwng khe koyek din tongnai, hinkhe Ang phunuk maliya ta. Nama, o hwnkhe ang phunukdi ang kasa, o saiching chai thangkha. Abo ma phunugwi tongo bo. Biskhe paina hwnkha kanwi thangna hwnwi. Haino mala bwsa tiya, abo mangno bo kan. Ano mala kanna se. Hwnkhe ang to tabukni simi mamani exam rok paikha hwnkhe ba tabukni simi vlog continue khaina hinwi uansugwi tongo, naigina ang khaida mano.